Wel, ni wedi cael gwledd mae heddi'n barod yn adran y gwartheg a mae yna wledd i ddod hefyd wrth i ni symud mlaen at yr heffrod o Darw Limousin. A Sioe Eilir, arwerthwr ifanc y flwyddyn sydd â fi. Sioe, siwr wyt ti wedi cael hwyl dda yn y cystadlu'n gynharach o'r teg. Ti'n hapus? Do, hapus, digon hapus. Mae'n ei gystadlu da iawn ma chwarae teg. Waed safon arbennig o wartheg a mae'n neis cael dod i gystadlu efo cystal Sioe wartheg, dweud y gwir. Ac yn arwerthwr ifanc y flwyddyn, llongyfarchiadau ti'n waith yn rhagor ar y teitl yna. Ac yn y mart mewn Llanelwy, wyt ti wedi, atgoffa ni gyd, wyt ti wedi ailgyflwyno gwartheg yn do i'r farchnad ers i ti gymryd yr awenau yno fel petai? Ia, felly, pryd ges i'r swydd, o'n i'n edrych ar y swydd, o'n i'n gobeithio, oedden nhw wedi gwerthu gwartheg yn nes rhyw chydig o flynyddoedd, felly mae'n gyfleusterau da yn yr opsiwn, felly o gynnau isio ailgychwyn yr arwerthiannau gwartheg a da ni'n gonffodus o gael cyfri da o wartheg tew bob wythnos sy'n braf iawn i weld ac mae'r peth da, mae beef ma'n gwerthu dda iawn wan sydd yn ffordd dda o brwyo'r ffermwyr am ei gwaith caled. Achos mae angen i gobrwyo, achos mae costau fel i ni gyd yn gwybod, mae'r costau di mynd mor uchel, Sioe. Mae gofyn bod y prisiau'n dda yn y marchnadoedd a hefyd yn y lladdau, mae angen bod prisiau da yn does? Oes yn bendant ac dwi'n meddwl yn bendant mae'n gyfri da wartheg yn dod i farchnadoedd a draws ydyn a synedig gwan ac mae o'n ffordd o allu codi pris a fel bod neu gystadleuaeth amdan stoc bobl a mae costau wedi mynd mae wedi mynd yn rhywbeth reit... Mae'n gyfnod pryderus iawn. Mae'n gyfnod reit heriol i ffermwyr, ond fel mae'r beef yn gwerthu ar y funud, allwn ni mond gobeithio'r gorau. Mae yna rhai hefyd yn gweud felly bod mae un o'r rhesymau pam bod beef yn gwerthu cystal yw does na'm gymaint o feichesu beef i gael o gwmpas fel oedd blynyddoedd nôl. Oedd gen ti aml i ffarm yn cadw felly rhyw 20 i 100% o wartheg signo, o wartheg beef signo, ond erbyn hyn falle mwy o bobl yn prynu lloi bach allan o feichesu godro a'i magu nhw mlaen ag ati. Dyw'r beichesu signo ddim yno fel oedd? Na, dyn nhw ddim yn eri fel oedd nhw ers talwm, ond mae'n nifer iawn o feichesu godro yn, mond eisiau edrych ar ein ardal ni yn Ngogledd Cymru. Mae'r nifer o feichesu llaeth sydd wedi cychwyn yr ardal wan wedi cymryd drosodd gen yr feichesu signo. Felly yn naturiol mae'r stoc sy'n dod i'r farchnad, mae'n fwy o stoc allan o feichesu godro. A gewn ni nôl at y dosbarth yma a'r beirniad wedi bod yn go slick fan hyn nawr a wedi penderfynu mae rhif 47 Heffer wedi dod lawr o Aberdeen o'r Alban ble Dyfton sy'n berchen hon. Pepsi wedi mynd â hi yn Heffer ddi, beth am hon? Ia, Heffer da gen Blair, mae Blair yn un da am bod lawr yma i gefnogi'r Sioe ac chwarae teg mae hon yn Heffer ddod mewn i'r cylch a dipyn o ryw mae gen i pyn o feddwl o hun, swn i'n deud, mae'n dod mewn efo rhyw chydig o wow factor, mae'n andros o sioe i chwarae teg. Mae'r pwysau sgafna yma, rhyw pwysau rhwng y babis a'r pwysau posib sy'n ni'n gweld mwy mewn marchnadoedd i ganol 500 kilo, ond mae hwn yn dosbarth da i gychwyn y dosbarthiadau allan o Darw Limousin. Yn Heffer gywir dros ben, 468 kilo yw hon ac yn ennill dosbarth hynod y gystadleuol ac wrth i ni fynd trwy'r dosbarth ma nawr i'r heffrod o Darw Limousin, mi fydd y pwysau'n cynhyddu yn bydd? Bydd, felly mae'r dosbarthiadau wedi cael i'r rhannu yn ôl pwysau, felly mwyn cael gystadleuaeth mwy teg i'r heffrod, felly mi fydd swn i feddwl fydd y pwysau'n cynhyddu ac hefyd yn bendant mi fydd faint o gigs ar ar ni feled yn cynyddu fyd. Edrychwn ni mlaen felly at y dosbarthiadau heffrod o Darw Lim sydd ar y ffordd. Ond Sioe Eilir am y tro, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr.